sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩsyelĩlĩka mwendonĩ wa saa 3:30 mũthenya wa kelĩ matukũnĩ 30 mwainĩ wa 12 mwaka wa 2025. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo, na nĩthwa nditetheanĩsya nake Teresia Mwende na Tiamba ũkũnengelelya maũvoo ala ate manenge ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ndongoi ya Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka kũmũkũlya President Ruto aatĩĩe katiba ka nthĩ ya Kenya. Ũla ũnaĩ President wa Kenya Uhuru Kenyatta kũleana na ndeto sya kana nĩwendee kũaany'a ODM. Clerk wa mbunge ya Makueni Kevin Mutuku kũleana na kwĩkwa mawalyũku ma katiba, ayasya vai vata mũnene wa kĩĩ kũtwaĩĩw'a. Na wia mũnene wa kũema kũsyokethya masukulu kwĩkũmbĩla amanyĩw'a aingĩ Mwingĩ. Vilingi wa maũvoo. Ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, we nũkwona vena vata wa kũvĩndũa katiba ka 2010 o tondũ amwe ma atongoi mekwendekethya? We nũkwona vena vata wa kũvĩndũa katiba ka 2010 o tondũ amwe ma atongoi mekwendekethya? Yĩu nĩyo ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Ũsũngĩo waku nĩtũkwosa nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Twĩambĩlĩlya, ndongoi ya kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwakũlya President William Ruto athũkũmĩthye katiba ka Kenya aatĩĩe ũndũ kaĩtye, vamwe na kũnenga ndaĩa mĩao yako na kala waĩe kĩthitũ kya kũkaatĩĩa. Nĩwasya Akenya nĩmesĩ kana kũvĩndũa katiba nĩ mũvango wa kũkenga Akenya nĩ kana ongeleele ĩvinda yake ya kũsumbĩka, aithingĩlĩĩla kana mawalyũku ala Akenya mekwenda kwa oyu nĩ mawalyũku ma kĩla kĩkeekĩka mwainĩ wa 8 mwakanĩ wa 2027. Aineenea ĩtambya ya Ruto kũtw'ĩkĩthya Kenya yĩkale ta Singapore, Kalonzo nĩwaelesya kana Singapore yaseũviw'e kwatĩĩwe mĩtuo mĩseo na kwatĩĩwa kwa mĩao, ĩndĩ ti kĩla kĩendeeye vaa Kenya. Robert Mutuku na maũvoo. Nthĩnĩ wa ũneeni wake ũla wakunĩkĩla maũndũ me kĩvathũkany'o ala manaendeeie mwakanĩ ũũ wa 2025, Kalonzo nĩwavũthĩĩsya mũvango wa silikalĩ wa kwenda kũvĩndũa katiba, aiweta kana kũu nĩ kwenda kũvũvũany'a Akenya na kũlikĩlĩĩla ũnyuvani wa mwaka wa 2027 nĩ kana maendee kwĩkala ũtongoinĩ. This is so that they can manipulate the process and attempt to extend their grip on power through backdoor constitutional changes. There is no constitutional crisis in our country. Nothing can stop this election based on boundaries review. Let me be very, really very crystal clear to Mister Ruto. Implement the Constitution of Kenya first, and then, and obey and respect the rule of law and the constitution you swore to uphold. Never mind the fact that you opposed it in the first place, but you are the guardian of that constitution. There is no excuse to say, "I opposed it in the first place." In fact, this constitution has served you so well. When Uhuru Kenyatta could have taken the liberty to fire you, he couldn't, because you are joined at the hip. It required a referendum, I mean, an impeachment motion, and you had the numbers. Fortunately, so this constitution has actually served Mister William Ruto very well. Kalonzo easya nĩmeyũmbanĩtye ta ngalĩko ya ũlei kũĩkĩĩthya kana President Ruto nĩwenũka mwakanĩ wa 2027, na kana tũtavikĩte nusu ya mwaka tũendete, makaweta nũũ ũkethĩwa ayũkĩlya kĩvevelo kya ũsumbĩ ngalĩkonĩ ya ũlei. United opposition is not just a coalition. It is your government in waiting. We are united not by personal ambition, but by shared values, respect for our constitution, economic justice, integrity in public office, and the protection of fundamental rights. And I make this commitment to you, by the first quarter of 2026, the name of our presidential candidate will be made known to Kenyans. Kalonzo easya nĩwĩyũmbanĩtye kũtongoesya Kenya, na vala ũkavikĩĩa kũvetanga maũndũ maingĩ ma kũvinyĩĩa mwene nthĩ ala maetetwe nĩ President William Ruto. I am running for President of the Republic of Kenya. That's an obvious fact. Because I was given a direct mandate on October 10th, 2025, by the National Delegates Congress of the now revamped, re-energized Wiper Patriotic Front. This is a front to liberate Kenya. I've walked this journey with you, and I've stood for justice when it was under attack by the very people who are supposed to be its first line of defense. I have defended the Constitution when others sought to undermine it, and I've defended Kenyans in our courts of law when they have been abducted and tortured. I have, with my colleagues in the legal fraternity, also spent countless hours in our courts, courts of law, and successfully stopped the attempts to auction our strategic assets like the JKI. Young Kenyans were even arraigned before anti-terrorism courts in Kamiti. You know, they were meant to get maximum fear put in their minds that, you know, you are next to Kamiti maximum prison, the anti-terrorism court is right there, and so they are put together with international criminals. And I will continue to do so with the same vigor to stop the, from the first day, the privilege of holding public office. Vilingi wa maũvoo nĩtawa Robert Mutuku. Tũisonga na mbee, ũla ũnaĩ mũsumbĩ wa Kenya Uhuru Kenyatta nĩwaleana na nzeke sya kana nĩwendee kũaanĩa ngwatanĩo ya kyama kya ODM, ndeto ila syumanĩte na amwe ma atongoi ma ODM. Aineena kũya Lumakanda, kauntinĩ ya Kakamega, kyathĩnĩ kya mathiko ma Cyrus Jirongo, Uhuru nĩwamũweta Cyrus kwĩthĩa no kĩteaa mũno maũndũ ma democracy vaa Kenya. Atongoi ala angĩ meivikĩte kyathĩnĩ kĩĩ maimũkathĩĩa Jirongo, aingĩ moo mayenda ũkunĩkĩli wa kĩkw'ũ kyake ũtwaĩĩw'e. Onesmus Kyalo na maũvoo. Aineenea kyathĩnĩ kya kũmumaasya mũtũtia Cyrus Jirongo kĩla kyeetwe kũya Lumakanda, kauntinĩ ya Kakamega, mũsumbĩ ũthũmũe wĩa Uhuru Kenyatta nĩwamũweta mũtũtia Cyrus Jirongo te na ũkũmbaũ wa kũtetea ũmwe wa demokrasia, eikany'a matambya ma kwenda kũvalany'a syama sya ũlei kwa ũunĩko wa kĩũteti wa ĩvinda ĩkuvĩ. Tukisema tuko kwa mfumo wa vyama vingi, na kwa kikatiba tunazingatia huo mfumo wa vyama vingi, tuiheshimu pia kwa yale ambayo tunatenda na kufanya, sio kuvunja vyama vya wengine. Tunaelewana? Nthĩnĩ wa ũneeni wake, Kenyatta nĩwaleana na ntheke kana nĩwĩthĩĩtwe ayenda kũvalany'a kyama kya ODM kwĩsĩla anyanyae make ma vakuvĩ ma kĩsiasa, vala nzeke isu siũnyaĩĩkw'a nĩ amwe ma atongoi kuma kyamanĩ kya ODM. Mimi ni mstaafu, lakini kusema si mstaafu sio kusema uniingize kidole kwa macho, mimi pia nitakuingiza. Chama cha Ford Kenya, nilikuwa hapo ndani ya Ford Kenya, wameanza kuitafuna polepole. Na ODM wanaanza kumeza hiyo chama cha ODM. Hatuwezi kubali political parties to be swallowed. Lazima tuwe imara, Kenya iwe nchi moja na democracy must prevail. Ũneeni wake na ũla woswa kwa ũvũthũ kwĩ Mũsumbĩ William Ruto, Kenyatta nĩwenda silikalĩ yayo kwĩthi ũthũkũminĩ wayo nĩ kũthoosya sera syayo sya maendeeo kwĩ Akenya ũtee na matambya ma kĩsiasa ala malengete ngalĩko ya ũlei. We want a united country. We want a vibrant democracy, and we want the will of the people to be that that shall prevail. Ama ni namna gani, wenzangu? Mtu akishindwa njia ya kujipendekeza kule anataka kujipendekeza, lazima atafute mtu aseme, "Unajua, watu wanakataa kusikiza kwa sababu ya ule, kwa sababu ya huyu." Toa hiyo fikira mbovu, kwenda ongea na wananchi. Unda na usimamishe chama chako. Kuwa na sera zako kama mwanaume, kama Cyrus. Sio kuzunga huko, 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 ukitoa mambo ya upuzi ambayo haipeleki nchi pahali. Kenyatta nĩwamũweta Jirongo ta eyumĩtye kũtetea demokrasia na kũnenga ndaĩa syama sya kĩsiasa kũkwatĩanĩa nasyo vate kwĩvathũla kana kwenda kwĩvunzya. Taifa, tumepoteza kiongozi. Kama taifa, mimi naamini tumepoteza rais, kwa sababu he had the capacity ya kuwa rais wa jamhuri yetu ya Kenya. Na kama taifa, tumempoteza kiongozi ambaye alipenda amani na umoja ya wananchi wa jamhuri yetu ya Kenya. Ateti angĩ ala mevikĩte nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ kya kũmumasya Jirongo nĩmenda umo wa kĩkw'ũ kyake ũthianwe kwa mĩtũkĩ. Hao watu hawajui Jirongo alikufa kwa ajali ama aliuawa na ajali. Na haya mambo ukiwauliza wengi hapa, wanasema kiongozi wetu Cyrus Jirongo aliuawa. Hiyo sasa, the burden of proof is on the side of the government. Hata kama iko ukali wa kuuliza ni nini ilifanyika akafariki, hiyo si matusi, ni maswali. Na maswali hata ikiwa kali, ni lazima ijibiwe. We want everything to do with his death laid bare, iwe wazi, so that if there was foul play, the ones who are involved in the foul play be targeted. And if it was not foul play, then God's will shall prevail. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩ Onesmus Kyalo. Clerk wa mbunge ya Makueni, Kevin Mutuku, nĩwaweta kana vayingwa vata mũnene wa mawalyũku ma katiba kwĩkĩwa oyu kana ĩvindanĩ ya ũsakũani twendete mwakanĩ wa 2027. Aiweta ũũ ti vata mũnene kwĩ ene nthĩ, ĩndĩ nĩ wendi wa amwe ma atongoi wa kwenda kũsukumĩĩa mawalyũku aya kwĩ ene nthĩ. Aineena kavindanĩ ka kũtanĩa mwaka wa kelĩ kuma ĩkundi yĩla ũtongoesye ya Kaa nĩ Kaitũ yambĩĩsya ũthũkũmi Green Park mũsyĩnĩ wa Wote, kauntinĩ ya Makueni. Kevin Mutuku nĩwaweta kana mawalyũku ma katiba maĩlĩte kumana na ene nthĩ, ĩndĩ ti atongoi. Mũlei Mũlinge nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kyathĩ kĩĩ, Clerk Kelvin Mutuku nĩwendaa atongoi kũekana na mũtuo wa kũtũmĩa kĩthũi kũsukumĩa mawalyũku ala mekwĩanĩsya mawendi moo. Vaiweta kana vaina vata mũnene wa katiba kwĩkĩwa mawalyũku o ta ũndũ mũnene wa maminista vaa nthĩ ya Kenya, Musalia Mudavadi, ũnĩkwendekethya. Twĩ advocates ma democracy. Ngewa ya kũvĩndũany'a how elections syĩthĩĩtwe iyĩkwa Kenya, we do not agree with it unless nĩ by popular vote. Na twĩenda kwĩa atongoi maitũ and the president and the members of parliament, ngewa ya kwĩkaa syĩndũ na tũi bulldoze na tũi push ene nthĩ into decisions because we have been given the power. Ithyĩ ta atongoi, we are not going to allow it. Ithyĩ ta Kaa nĩ Kaitũ, we advocate for democracy, we advocate for andũ maitũ. Etha ve kĩndũ kĩkwendekana, etha ve any constitutional change, na etha ve a major policy change in the country, yĩ involviwe mwene nthĩ. Nũndũ katiba kaitũ nĩ very powerful na kaĩtye kana at the end of the day and at the beginning of everything, wasya wa mwene nthĩ no mpaka wĩke wĩthe ũtonya kwĩthukĩĩw'a. Nĩ kumana na kĩĩ vala wendane nthĩ na mũno amũika kwosa ĩvuso yĩĩ yĩendeea kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula kwĩyandĩkĩthya kwa wingĩ, nĩ kana kũveta ivĩlanĩ atongoi ala methĩĩtwe mayia mawendi moo mbee wa ala ma ene nthĩ. Na tũ encourage andũ maitũ ma mũika, because nĩnũmbanaa na andũ maitũ ma mũika, I'm a patron to the university students. Now over 70% ya andũ asu maitũ ma mũika ona mayaosa ivandĩ, na mayaosa kura. And we want to encourage our young people, please register, nĩkenda tũeke kwĩtha na wasya ũtew'ĩka. Nũndũ the only way wasya kwĩw'ĩka ti kwĩsĩla nzĩanĩ ĩngĩ, nĩ kwĩsĩla vala ve kura na kũ exercise their democratic right. Katĩ wa wendekethyo ũmwe ũla weekĩiwe kwa katiba kaimbya ka Kenya ka mwaka wa 2010 nĩ mwolooto wa kana kĩla atongoi elĩ ma aũme vaĩle ĩthĩwa o na ũmwe wa aka kana ĩla yĩtawa two-thirds gender rule, ĩla oyu ĩendee kwĩanĩĩa ũkalĩko wa kana kaũme ũkwoneka ũendee kũtiwa ĩtina. Kĩndũ kĩla ĩkundi yĩĩ ya Kaa nĩ Kaitũ yĩendee kũsukumĩa kana ka kamwana kũlilikanwa myanyanĩ ya ũtongoi, mawĩa na mavuso ala mekumĩla. Tũilyĩ in a world where the boy child, the species ya kana kaitũ kaũme, nĩendee na kũ get threatened. Na kwa kĩtumi kyukyu, nĩtweethĩiwe twa invest mũno nthĩnĩ wa empowerment ya kana kaitũ kaka. Lakini twoolwa nĩ anake, na twaema kũ empower anake maitũ nĩ kenda methe mena vinya na methe mena ũwezo wa kwĩkala na mwĩĩtu ũsu empowered, kũmũsũvĩa. Na nĩkyo kĩtumi ũkwona kwĩ attitudes mbingĩ na syĩndũ mbingĩ siendee kũ come up. And by so doing, it's not only the boy child who is losing, but also the girl child is also losing, because then without a boy child and a girl child, si at par, kana siendete ĩmwe, we do not have a society that is balanced. Thirdly, Kaani Kaitu, we don't just do politics. We want to empower our young people to ensure kana andũ maitũ ma mũika ala mekuma ma universities and elsewhere na colleges nĩmapreparewa kwĩtha me andũ me kĩtumi, me andũ matonya kwĩtha me ripe kũlika nthĩnĩ wa job market itũ, na mayĩelew'a yo job market itũ ya Kenya na beyond, na even in the diaspora yĩthaa yĩ expect andũ mailyĩ ata, nĩ kenda wĩthĩe nĩtwaenda na ũmenta. Recently, tũnaĩ na recruitment ya jeshi, and a lot of our young people nĩmanafailie recruitment wa ona drug test, mayĩkwa drug test. Most of them methĩwa me andũ matalika nthĩnĩ wa jeshi nũndũ wa syĩndũ isu. Our university students and colleges have involved in very hard drugs. Bangi, mbũkĩ, skala na ndawa ingĩ sya kwĩtonya na ii vape na alcohol mbingĩ. So we want to start rementoring our young people, nĩ kenda wĩthĩe ona mo no matonya kwĩkala o maisha ala andũ mekalaa tene ma myaka 70, myaka 80, ũu wĩthĩe generation sitũ iinaendeea na kũtheea. Mũtongoi TV kuma Wote kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Ve na wia mũnene amanyĩw'a amwe ĩlembetanĩ ya Mwingĩ kaũntĩnĩ ya Kitui, na mũno mũno isionĩ sya ndũanĩ, makaema kũsyoka sukulunĩ ĩvindanĩ ya kũvingũa kwa masukulu kumana na wambatu wa ngalama ya mĩkalĩle na kwĩthĩwa mbua isionĩ mbingĩ ĩlembetanĩ yĩĩ ĩtaneevika nesa, kĩndũ kĩla kĩkwothothea nzaa mbingĩ isionĩ isu. Amwe ma asyai ma sukulu kĩvathũkany'o isionĩ ii measya kana mekwatasya lĩu wa mĩũndanĩ kũea syana na kũthoosya kũĩva ndĩvi sya masukulu, na yu nĩmekaĩla silikalĩ yĩ mũamba na mũvea wa kĩsomo kũnyaĩĩkya lĩu masukulunĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũolangĩla asyai aya mũkuo. Osea Kĩmanzi nũkũtũelesya. Maineena na vilingi wa maũvoo, asyai aa masya kana mekwatasya lĩu wa mĩũndanĩ kũĩthya syana o ũndũ ũmwe na kũĩva ndĩvi masukulunĩ, kĩndũ kĩla kĩtetonyeka ĩvindanĩ ĩĩ kumana na mbua ĩtanavika nesa isio ii sya Mwingĩ. Ĩla syana syĩthwaa kũu sukulu, nĩwĩsĩ twĩkwatasya ndengũ, nakyo ndengũ kĩnomie vyũ. Nĩtũtesaa ndengũ, tũkw'o tũkumya maelo ma sukulu, nakyo kĩnomie. Na kwĩ asyai amwe manendie mataĩtwe maelo ma sukulu. Na yu ona ndyĩsĩ ũndũ kwĩ ndengũ itewa, ona asu menaa maelo, ona ala matenaa maelo. Ndyĩsĩ ũndũ tũkwĩka atongoi tũtethetye. Yu tũkũlasya serikali, ethĩwa ve ũndũ ĩtũtonya ũtũtethya, ĩtũtethye nũndũ ve alimũ twĩvaa. Kumana na kĩĩ, yu asyai aa masya nĩvatonyeka amanyĩw'a aingĩ makalea ũsyokethya masukulunĩ kavindanĩ ka kũvingũa kumana na nzaa ĩla ĩvanĩwe kũmekũmbĩla, na ve na vata wa serikali kwĩsĩla mũvea wa kĩsomo kũolangĩla asyai aa mũkuo wa imwe sya ndĩvi na ingĩ kũnyaĩĩkya lĩu masukulunĩ. Kwĩnaua mbua nesa. Mbua nĩnatũtilile na lĩu wĩkie kũthi wũmĩte, ũkoma ũtavikĩe. Na tũkona twaendie wendo ũkethĩa sukulu syavingwa wana ũyũka nũndũ wa mathĩna ma nzaa. Nĩtũkwenda vatonyeka makanenge masukulu lĩu, wĩthĩa matũtethya kĩndũ kĩnene mũno. Kwa syana nĩsyatetheka. Twĩ na wia wa syana sitũ nũndũ wa maũmũ ala maneethĩiwe syana sitũ kũlea kũsoma nesa. Kwĩ na ũua mbua mbeanu, na lĩu nĩwũmie, na kala kevo nĩkendee nĩ kũlĩka nĩ nyũnyi sya kĩthekanĩ na maiĩ ala angĩ ma kĩthekanĩ. Na kwa kĩtumi kĩu nĩ mboya sitũ kwĩ serikali ĩtũnenge provision ĩla ĩtonya, mũno mũno ya lĩu na ũwai ũla yumasya kwa kĩla kana sukulu wĩthĩe nĩsyavika tene, nĩ kana wĩthĩe alimũ maitũ mena atũtũmĩa syana, nũndũ ona maelo ala tũtw'ĩwa tũyĩsĩ kana tũkatonya kũmaumya. Wĩto wa asyai aa wĩũka kavindanĩ kaa silikalĩ ĩ mwamba na mũvĩa wa kĩsomo yathanĩte kũelya kĩsomo kwa kũandĩka alimũ mbeange, o ũndũ ũmwe na kũnyaĩĩkya mbesa sya kũtetheesya kĩsomo twĩvikĩa kũvingũa kwa masukulu mwakanĩ ũkĩte. Tumeajiri waalimu, kufikia Januari itakuwa waalimu 100,000. Tumejenga madarasa 23,000. Tumehakikisha ya kwamba ile capitation ambayo serikali tunatoa 22,000 kwa kila mwanafunzi, serikali tumetoa 44 billion shillings this week to make sure that the transition in January is going to be smooth. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma Mwingĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Osea Kĩmanzi. Tũisonga na mbee kumanwa na iwango sya mbua kũtheea, yu ũtandĩthya wa indo weendeea ũkũnĩka mũno na kwanangĩka sokonĩ syĩ kĩvathũkany'o. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya atandĩthya kũũye mĩtambonĩ na Tala Michael Ngao eelesya kana nĩvatonyeka atandĩthya ma indo makaendeea kũkwata wasyo nũndũ wa indo kũkosa lĩu wa kwĩana. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Michael Ngao aelesya kana wĩkwatyo mũnene wa atandĩthya wĩthĩawa kwĩsĩla kwĩna lĩu mwingĩ wa indo. Yu kumana na ũalyũku wa nzeve, mathooa ma indo maendee na kwanangĩka na kũvĩngĩĩsa ũtandĩthya wa indo. Weather condition nĩyĩaffectĩie mathooa ma indo mũno. Thooa wa mbũi nũtheeie kalivu mala elĩ, o ĩla naw'o thooa wa ng'ombe naw'o watheea o kalivu mala elĩ. Na wĩkwatyo mũnene wa aĩmi aingĩ wĩthaa wĩ indonĩ. Tenda kwasya climate change nĩyo yetie kĩu, na nĩvo tũkwasya tiĩsĩ nĩkũtonyeka kũkaseũva, ũndũ mbua nĩyuie, etha nĩyuie kaunti sitũ syonthe. Tũiĩsĩ kana nĩkũtonya kũseũva. Mathooa asu nĩmaaffectĩie mũno maũndũ maingĩ nũndũ ta yu asyai maitũ mekwenda kũtũnga syana sukulu, nĩmekũsaanĩw'a nũndũ variation ya mathooa yetha thooa ũndecline ũu, nĩmekũsaanĩw'a nũndũ mekwĩka. Ĩvindanĩ yĩĩ amanyĩw'a mekwatĩwa ũsyoka masukulunĩ, asyai aingĩ mekwatĩasya kũthoosya indo nĩ kana kũkwata kĩndũ kĩ kavaa kya kũĩva maĩlo ma masukulu. Vaa atandĩthya meweta kana ũtalo wa indo ũendee na ũnyivu kĩla ĩvinda sokonĩ. Eka nasye wĩoo wa indo witũ tĩthũkũmaa ti mũseo mũno na ti mũthũku mũno. Ti mũseo nĩkĩ? Nũndũ indo syĩ nthĩ mũno, na kũtheea kwa indo kumanĩte na mbua, nũndũ kũineew'a nesa. Kwoou indo weethĩa syĩ nthĩ mũno. Nĩtwĩkwatĩasya Amasai moke kũtũthooea indo, na yu maikũka nũndũ wa kĩangasi, nũndũ wa kwĩthĩwa ĩmeũkĩa kũũa ng'ombe ivikĩĩe na ũkw'a tondũ syakwie ĩvinda yĩla yĩngĩ ũndũ syakwie. Kwoou ng'ombe syĩ nthĩ mũno, na ĩngĩ ikongeleela kũtheea nũndũ wa school fees, nũndũ asyai yu maekie ũta mwei wa mbee matesaa Ndisemba, mayĩkwatĩsya w'o kwĩnthaa thooa mũseo, lakini iyũka iyingĩva iithũkya mathooa. Kwoou indo syĩ nthĩ mũno. Ndewa ũnakwataa kalasinga wa ũthĩnza kwa 60,000, yu nĩũkwata na 40,000. Kwoou nĩ thooa mũthũku vyũ nũndũ wa mbua ĩsu tasya. Soko witũ wa Tala tĩumya wĩtano kwa ala mekũthooa indo sokonĩ ũyũ, matate kũoka vanga, namo ala maumĩtye mĩsyĩnĩ maimanya nao mathooa ti maseo mũno, matũtee mathooa meoka vanga, na nĩndĩ nĩtũkwasya nĩtũkũtata vala vatonyeka nĩ kenda tũseũvangye mathooa. Ĩndĩ nũndũ wa climate change nĩkyo kĩtumĩte mathooa metha mailyĩ ũu. Ĩngĩ maumya ũkany'o kwĩ ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya ũng'ei wa indo mĩsyĩnĩ na kwĩkĩa ngalama kwĩ aĩmi na kũithoosya na thooa kwĩkya itheka. Yasya kĩla ĩvinda silikalĩ nĩyĩkale yũka vava nĩ kenda tũ ban ũng'ei ũla wĩ kw'o, nũndũ andũ aingĩ nĩmekũka hasa ta mũsimu wa sikũkũ, andũ aingĩ meũka kũta indo sya ũng'ei. Tĩenda kwasya soko witũ tũientertain ngewa ya ũng'ei. Ala mũkũete indo sya ũng'ei vaa, manye kyũma kyenyu kĩ mwaki, na tĩyĩsa ũmũnenga mwanya. Mũyĩe asyai maitũ indo na mũyũka ũtũtea, na mwatũtea asyai mayũka ũcomplain, na twĩtha twĩ thĩnanĩ. Mũndũ vaa nũkũthaa kwasya ng'ombe na nĩwaasya mbesa, nũndũ at the same time wata ng'ombe yĩ ya ũng'ei mũndũ ethĩwa nayo oka akavenwa ng'ombe na mbesa iyĩtha siendie. Kwoou tĩenda kwasya ing'ei tĩimũnenga mwanya, nĩtĩũtata ũndũ vatonyekana nĩ kenda tĩmũvetangĩe, nĩ kenda tĩmũvetange sokonĩ ũyũ wa indo. Nũndũ wa andũ ala moyaa ng'ombe, kwĩ aũme mo meyũmbanasya mũĩthi aĩthya ng'ombe, mo makĩta kũka kũya. Anake mo menthaa o mailyĩ mate kũthũkũma, aũme mekalaa idle. Kwoou nĩngumya ũkany'o kwoo. Soko wa Tala ĩtĩthĩĩtwe tũyona aũme mekũka kũta ng'ombe sya ũng'ei makakwatĩwa o vaa. Asyai angĩ makoka moyĩiwe ng'ombe maimantha ng'ombe na maivikĩĩa kũlea kũsyona. Kwoou nĩngumya ũkany'o kwa nzangili ila syũyaa ng'ombe, nasye kana kyũma kyoo kĩ mwakinĩ. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũelekany'a na maũvoo asu, tũsyoke kũlyonĩ wenyu kwona vena vata wa kũvĩndũa katiba ka 2010 o tondũ amwe ma atongoi mekwendekethya. Tĩsisye ngalĩkonĩ ya 23915, Mũtongoi TV vai vata nũndũ atongoi aa memanthĩa mavua moo, maina tei na ĩndĩ kana nthoni mayenda ũvĩndũa katiba, na nĩw'o tũũthĩna nĩ malelũ mathũku, stima na maũndũ angĩ ta ũtongoi wa kaiti, no Ngai akatũtethya. Ũsu wĩtwa Peter Mboya kuma Kalongo ngalĩkonĩ sya Kĩlungu. Na ũngĩ akasya kana vai vata aa menda kwongela ĩvinda yoo ya ũtongoi nũndũ nĩmamanyie nesa ki nĩmenũkĩte. Ũsu nĩ Mũtĩsya kuma Ĩvumbunĩ, Mũmbũnĩ ngalĩkonĩ sya Masakũ. Asu nĩmo maũsũngĩo ala ĩndĩ twavikĩa kũkwata vaa ngalĩkonĩ ya 23915. Na ĩndĩ twendete ũthyũmũonĩ tũisyokethya nĩ maũvoo kuma kũũya ngalĩkonĩ sya Kwale. Ndũkathi vaasa. Some people travel to see the world. I travel to question the forces that shape entire nations. How is it possible? My name is Professor Hannah Fry. I want to meet the people with unexpected stories to tell and dig up the peculiar and wonderful treasures that reveal what a country is made of. Yeah, man. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 29 mwei wa 12 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Chula sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 30 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. Wa katatũ matukũ 31 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana ĩtukũ 1 mwei wa mbee twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 2 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 3 twĩ Ilovi Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ wa thanthatũ ũsu twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda stage ya Probox ya Mutha ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442 255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasokethya mũsyaĩĩsya mwendwa na nĩnaũthokya ekali ma ũtũi wa Egu Kalinga kũũya wodinĩ ya Makinon, sub-kauntinĩ ya Samburu, nĩ kauntinĩ ya Kwale. Nĩmookĩlya monyungunyĩsyo moo kumana na kwenda kũlũngw'a kuma kĩthekanĩ kĩmwe kya eka 10,190, na kĩla mekwasya ta kyaĩ kya andũ moo maikũlya ngavana wa Kwale, Fatuma Achani, alikĩlĩle kwa mĩtũkĩ ametaane nthĩnĩ wa ĩkoani ya kĩtheka kĩu ya myaka 50. Kĩtheka kĩĩ na kĩla kyesĩkĩe ta Duruma Group Ranch, na kĩla kĩvakanĩte na mũtitũ wa Tsavo kĩwetwa ta kyoosiwe ĩvindanĩ ya vau ĩtina myakanĩ ya 1907 nĩ kivũ ũmwe ũla weetiwe, na vala ekali ma ũtũi ũsu mekwasya ta kyasenziw'e ĩsyĩtwa kyeetwa Dokata Ranch Company na kũsiĩĩa ene ma tene. Angelina Musena maũvoo. Ene nthĩ ana ala maĩ na ũthatu mwingĩ mũno kũkonĩa kĩsio kĩĩ kya kĩtheka nĩmalalamikie kũnyamaasw'a nĩ kĩtonga kĩĩ kwa kĩlungu kĩasa na kĩla kĩthĩĩtwe kĩyenda kũmang'uthũla kuma kĩthekanĩ kĩu. Tunataka haki yetu. Tunataka shamba la Tokata Ranch lirudi kwa mwananchi kwa sehemu hii. Hiyo ni moja. Pili, Madam Achani, shida hii yote inaletwa na waziri wako Mbeyu katika ofisi yako ya ardhi. Anashirikiana na Tokata Ranch, anashirikiana na Chiwaya kuendeleza unyakuzi wa ardhi. Tunakuomba waziri huyu umfanyie kazi, ukamtoe katika ofisi hiyo, manake yeye ndiye anazidi kupaka matope kaunti ya Kwale. Nĩmakũweta kana nĩ ũndũ wa kũmakya kwona minista wa itheka kauntinĩ ya Kwale aikwatĩanĩa na kĩtonga kĩĩ kũmanyamaasya vandũ va kũlikĩlĩla katĩ na kũmetana. Tukiangalia kuna shule hapa, umeijenga juzi na imegharimu pesa nyingi sana ambayo ni tax yetu sisi. Leo ardhi hii imechukuliwa. Hiyo pesa iliyotumika hapa ilikuwa ina maana gani itumike kama ulikuwa unajua kwamba hii ardhi yote imechukuliwa? Na ni pesa ya tax ya sisi ambayo itusaidie. Tunaomba kuanzia leo, huyo bwana Chiwaya, Chuwi Chiwaya, tunamwomba kwamba awachane na hii ardhi, na kama hatawachana na hii ardhi, basi sisi kama wananchi tutachukua hatua na tutachukua sheria mikononi mwetu, ambapo serikali pia haitaki mambo kama hayo, na tunajaribu kutafuta sheria, na sheria hiyo haiwezi kutusaidia. Maana kama nyinyi ndio serikali na mnajua na hamtaki kutusaidia, sasa tutafanya nini? Yu ene nthĩ aa nĩmekaĩle silikalĩ nene na ĩla ya kaunti ya Kwale kũlikĩlĩĩla katĩ na kũmetana na kĩtonga kĩĩ na kĩla kyambĩĩisye matĩsya tene na kũtuma ene nthĩ aa matekala na mũuo. Tumeteseka muda mrefu. Juzi mwezi wa 9, tarehe 19, saa 10, nienda kung'ang'ana na Kiwaya na jeshi yu, ataka kunikinyaga na gari huko porini. Nikang'ang'ana, Mungu akanisaidia, nikatoka. Juzi mwezi huu wa 12, tarehe 16, wakaja jeshi yu usiku kwangu nyumbani, wakagonga mlango. Wanasema, "Mama, fungua." Nikasema, "Kuna nini hata nifungue? Kwa hii ni nyumba yako? Wewe kwanza hu bwana yangu." Akasema, "Mama, fungua, maana utaumia." Nikasema, "Mimi siwezi kufungua." Anasema, "Sisi tunahisi wakina kwa Kalinga tuwaue." Sasa tunaomba William Ruto, tusaidie, tunataka msaada kutoka kwako. Kama wewe hata kutusaidia, saa hii sisi tumechoka na kunyang'anywa ni ardhi yetu. Hawa wazazi wetu wametulea kwa maisha ya tabu sana. Kwa hivyo hatutaki kuona watu wakiwatesa wazazi wetu. Sitaki kuona ya kwamba wazazi wetu wananyanyaswa hapa. Polisi wakome kabisa kufika mahali hapa. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo, ĩndĩ no ũseo tũkaũnengelelya maũsũngĩo ma ĩthaũ ya AFCON yĩla yathela ndatĩka mbũthũ syĩ vau ĩtina. Timu wa Uganda nĩwakũnwa nĩ Nigeria mbao 3 kwa 1, na Tanzania na Tunisia nĩmauma draw ya 1 kwa 1. Na kũngĩ nĩ kana ligi nene ya Ũingelesa, EPL, yĩkwatw'a kũlika kyumwa kya 19 kwĩ ũmũnthĩ nthĩnĩ wa mũkondo wa kelĩ kana second leg, vala mwendonĩ wa saa 4:30 mathaũ ana meũthaũkwa. Burnley methokya Newcastle United kĩwanzanĩ kya Turf Moor, Chelsea makimane na Bournemouth, Nottingham mathokye Everton, West Ham namo mathimane vinya na Brighton, na syaũngama saa 5:15 mathaũ elĩ nĩmeũkũsĩĩwa. Mũtitiano mũvyũ katĩ wa imwana sya Arsenal na aũme ma Aston Villa, na ĩndĩ Manchester United kana The Red Devils maithokya Wolves kĩwanzanĩ kya Old Trafford. Twĩmendea ĩthaũ ĩseo nĩ saa 4 syatilĩka ndatĩka 2. Na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nethwa nditetheanĩsya nake Teresia Mwende nthĩnĩ wa kũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Twĩmwendea Merry Christmas and a Happy 2026 vamwe na ũtukũ mwaĩlu.